ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Reng opinyon na ring bisita kay tutuking programa, alingala opinyon ni Mikibandi at pamuntok ng istasyong iti. Mabiyasa tamo sa anong sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng ganyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, ne? Masayang kahugtuan, kaya kayo po, kabalen. Kakit yun naman po yung kanakong partner, pakit kay Jody Burr, nung nananuya. O't makakanyan ka nga ni Jody Burr. Nanong panihinayan mong sapuan, meni bat kem banwa? Ay nang metong aldo at juta mo ketang piaglon na atraksyon keng Clark, ngeni at juta naman king. Robinson Star Mills kay the City of San Fernando, Pampanga para kay kikatang programang nano pata, Jenalu. Talagang mana pa ni Bayo. Pero manyaman mo naman nga tsaka yung kiluwal kapatad, Jody Burr. Balamuit ang feel mo na you are one with our kabalen. Kasi labas-labas ng Dakatakeni, Manalbelang mismo, akakit Dakatamo live. Tutok ko na yung kanjena. Wow! Kanya kabalen achutam kay Robinson Star Mills, Pampanga. Kasi chula po kayo ni Reng Miyayaliw ang activities ng Sinukwan Festival. Ngening banwa, amuyutan da kayo po, namunta kayo kayo ni Bakanita, ikayo po asak siya nyo, nung makananula po kasanting dagya katamong activities na makaparikil po keng kulturang Kapampangan at king kaya katamo pong kaluguran na amanong Siswan. At syempre, live na live tama po king CLTV 36 Peter TV. Makanyan mo naman po king kikatamong official Facebook page, CLTV 36 Official, at king kikatamong YouTube channel, CLTV 36 Official mo naman. Ngayon po nga Aldona ning Webis! Ayan, Kapito. Asyete, kapito na ning Disyembre. Ayan, metong namong doon pakapaninayan tamo yung mismong Sinukwan Festival highlights na talaga. Bukas yung culminating event na, siyempre bukas siya. Today, kaya pong Robinson Star Mills, Pampanga. Nandin po nga ba kalas 10, may gumpisaya po itang kulyot at dukit. Nung atanda na niya po yung milabasan tamong episode kanita, yapin po yung synergy, yung pong pamandukit, ang po itang pamangawapong paso. And later on, nano po yung piaglon kini, kaya rin kulyot at dukit, na bandang alas 4 po. Yan naman po, coronation night na po ning Lakan at Lakambini ning Sinukwan. Yan po rin, kaya kayo nga tabayanan kabalan, pero bayan later akakwentuhan tala pa, mamiyala pa pong detalya din, kaya katamong kaluguran na tala pa muntok ning Sinukwan Festival. Pero bayan, aureni pa mo po rin, kaya katamong balita kete po, kay Labuad, Kapampangan.
Kabalen, bidala po king Tauling Aldo na ning Manyaman Festival. Deng nialiwang putay, ibat kareng adwang pulot adwang balen ang pong syudad na ning katampong kaluguran na lalawigan Pampanga. Tara po, pakibaluan tamo nung saan ka rin king peka Manyaman keng report na pong Paolo G. Santos. Nung yabang mo ing pisasabyan, yapay sambuting Kapampangan. Lalo na king pisasabyang rikados o bulog. Kawari mi bulang, nung ing balo mong simple mong lelot, at inyang mga ragula-ulang. O iniing nilabanan ning talaturu, ibat king San Luis, Pampanga ay Medel Sagum. King mera pata Kapampangan heirloom recipe, cook-off ngening Miyerkules, December 6. Ikuhaning Sagum king third place, king cook-off. Mostly po din pong kayabi akong talaturo mismo, pati po rin yung estudyante ko, nga rin po baluing ulang. At ala rin po halos may kabalo na lilelot siya po puling ulang. Sa katunayan po, actually ako na po ata yung pinaka-anak magluto pong makanini po, kaya kami kabalenan. Kaya kalan po senior citizen na kami nga wala no po. Pipilan na kaya mo po magluto pong makanini. At pangkang Sagum, simbolik o malalamya kabaldugan para kaya ing kayang niluto. Nasa ano kanung agkatandeng ke katamong kabalen, alingapan deng ilog keti Pampanga. Dua pa po, kaya ka lang po ka rin po manasan ni po ngeni po paritak-ditak na larin po. Waras ala na po kasi bisa pong manasan po king ilog Pampanga. At ditak na lamo rin po rin ulang po mayayakwa po kanini. At kaya po Balen San Luis po kasi ni po kasi pinakamal pong pwede mi pong ibenta. Kaya ang karas po ng agrikultura kaya kaming kabalenan. Pero unfortunately, depre dala na po ng syempre ng modernisasyon, ng impluensya na ng banyaga, halos din pamangan niya ni instant na. Kaya may sabi mi po na inimpamangan po ngayon, nileloto lang as ditak-ditak na pong mawawala king tradisyon ng pagking lamesa ng puring hapagkainanda po na yung bawat Pilipinong king Balen San Luis po. Second placer naman, ing Sarsuela ning Malat, apambato ning Balen ning Sasmuan. Meni muna naman king mera pataligligan ing pambato na ning Guagua, aawsandang poklo, al niluto ng Jeffrey Sibug. Sagana ya kanuking protina, ing manyaman na pamanganay ni. Taga-Guagua ko po. Ang kana kong iluto is apin po inlutong ayop na ingamitan ko pong karne apin po ing poklo at palanakan. Na abalo ko inluto ko ngayon dahil ka rin kana akong pipumpunan ko na diapo ko. Pasalamat no man ding sablang mikyabe uling mi di ng lakanong recognition ding kusina ning Balang Balen, pauli na ning pamiktagon. Salamat din mga po karang Boss Delta po, kang Mamaylin po, kang Nanay Pineda po, na agawa de po at akay de po ing cook-off Manyaman Festival kening capital po. Agpangking Kapampangan Historian at Director ng Center for Kapampangan Studies king Holy Angel University ay Robbie Tantingko, mo makasaop king kabiyayan daring memalen ing promotion na ning kalutong Kapampangan, nune babiyaya na naman nini reng kaluto king gulot daring nialiwang rekado, asalami na ning pami bebe daring memalen. Sa exposure na ito at dahil sa realization namin na napakagaling magluto talaga ng mga Kapampangan, napakadaming mga putahe na hindi pa natin nadidiscover sa iba't ibang panig ng Pampanga. Sana magpatuloy ito, sana suportan nito ng kani-kaniyang mga LGU, at sana tayong mga ordinaryong Kapampangan tangkilikin natin at discover natin sa ating neighborhood, sa ating barrio, sa ating bayan, yung mga dishes. Samantala, kinabsi at meg-enjoy naman ding sablang kabalen ang mekisaya king Katlungaldo ning Manyaman Festival 2023. Barangay Headquarter. Minsan po lang. Masarap. Yummy. Ako yung kakain talasuy, Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Ot makanya nakaman, Jenalu. Bakit na marugo ka pa? Otro go pero san mo kurago ketang belita mo ita? Balo mo yung pamangan parusaya. Magnano pataka to. Balo mo, kabang Alben ko nandin Map na mo yok para may kiagom ketang piaglo na itaking Capitol. O bakit? Karetang Manyaman Festival. Potargo, kumabsi ko. Patakman ko ang detang pamangan daling luto. Talaga namang aliwaya po talaga. Ing luto at pamangan Kapampangan. Tunay pong makaranop, baway pong itsura na pamo at uling pamangan pa rin bisabihan o hindi papasakitan da ka pa Jody Bark and tutukita mong balita.
Pepakit la pong gilas keng pamagluto ren kay nakang Kapampangan keng mera patak kurang-kurangan. Ini naman po kanyang Sinukwan Festival ne po. Itang din Pampanga Week Celebration, ini party na naman ng Sinukwan Festival. Paralan niya kanuing aktibidad bang mipasa po keng tuto keng generasyon ng kaya katamong kultura keng kulinarya. Ay ning report. Bettin edition na ni Meto nga pamosong cooking contest series ni Merapat, akurang-kurangan na niyang Martes, December 5. Merapat ay pamikitagong kay Robinson Star Mills Pampanga ang timang partida ng Sinukwan Festival 2023. 14 participating schools sa ating chatitlong miyembro rin ni Kiabek ipamikitagon. Atin nagluto nga sa adong matwa, biringi, morkon, menudo, kilayin at mayayaliwa pa. Syempre po, deng mga twa po kaya kami, eda po buring milakoy ta kaya kaming tradisyon. Kaya po madagol pong bagay na bibyeda po kare lang ka pagbagong henerasyon ng pamilya. Ito po yung maging instrumento da po para lalo pa pong ilagana po yung kare lang kasanayan na dati po. Agpang kami pamuntok na ni kusinero at kusinerang Kapampangan, maluwat na ng pagumpisa ni kurang-kurangan ng luto-lutuag in Tagalog, bangay kat ng anak akuluguran ng kakatamong kultura. 11 years na yung kurang-kurangan at inirma ni kadwa ng Banwa, party na rin Sinukwan Festival. Kasi minuna ginanyo nila, in-invite nila rin in-invite nila rin anak, 7 years old, makanyan, bakit mabiyasa lang magluto. Magkurang-kurangan damo ami ka rin anak. Kaya as years went on, patas ng patas, ang gamilas taking nano tayo ni. Mag-start kami kaling anak ko, susulap ng boti, magobra na lang yung kusina. Magkurang-kurangan tamo ako, ginawa kami. Nung ka-importante na abaluda rin kayanakan, ilalo na draining millennials tamo, the new generation, na abaluda yung pamaglutong Kapampangan. Uling alam pwedeng magmana keng lutong Kapampangan nung alwareng kaya nakang Kapampangan. Kaya ngeni, ing nasa na ning kusinerang Kapampangan at ning Sinukwan Festival, nagambulan niya ing kaya katamong kultura, uling peka number 1 yung kultura ning Kapampangan ing pamagluto. Para naman king Hermana Mayor na ng Sinukwan Festival ngayon ng Banuay sa Pisoto, meto yung masanting at akbang iniba ni Pasa na imbatuan ka rin kayanakan at lakwas pasikna ng Sinukwan Festival. Pauli yu at pauli daret ang susuporta kay katamo ang Sinukwan Festival na mag-attempt. At sultana po yan 26th year, this year. Bisaya pang manaring another 25 years para mila siyang golden anniversary. Years from now, imburina, ing lalo yung mipasyag, ing kulturang Kapampangan, alimo mabilog a Pampanga, nun mabilog a Pilipinas at Yato. Yako'y kaya kayong talasuyo, J.M. De Jesus, ating pusong makabalen. Orgo at sing malagot, kasakit ko pa namdaman king giyawa mo ka na ako. Alata nga. Otro go misusumangit na balita mo, para kilkyang pa mga rugo at sing malagot. Yan, aping nga ning parusa ta kaya katamo nga dua. Pero mas kaya ka, uling masikan kang mga kanap. Pero balo mo, masanting la kapupuntalan, dahil gagawan tamo nga renin eh. Siyempre, itamo may balo tamo kaya Bangsa bilang culinary capital of the Philippines. And may kaka-transfer of technology kanyan. Kaya tang kaya katamong mga twa, malilipat ne, karing kaya nakanitang kebyas nan magluto na talaga namang tatak Kapampangan. Wow. At saka yung kakayan mo kayan ka si Jody Bor, na yung Disyembre at yung festival, Pampanga Day Celebration, nano pa mo'y manimuna, no naliwa itang ipatindayag tamo, itang kaya katamo, manyaman na pamangan, uling mga nyaman tamo magluto. At madakal magtawungin eh. Tsaka, mga nyaman talaga, batal, kita mong Kapampangan. Nung ating gopong buring i-share o i-komentong kikatamong question of the week, basan tala po ta rin, nanay niyo po waring kikatamong question of the week. Akin po. Nanong Kapampangan wording balo mo pero emo na makaing daramdaman, agagamit ng daking kasalungsungan, comment na po or kung na po yung buro yung pong kapanamdaman kaniti.
Itype yan po katamong Facebook Live. And siyempre, dyan na atin tamong bidang yan ng Aldo IT. Rin kaya katamo pong mag-birthday ngayon ng Aldo, magtaong marakal. Actually, buong Pampanga ay magtaong para kaya kayo marigyatang activities. Lawentala. Nino rin. Hay, yan! Balo mo Ayan. may kakalingwan ni Gritchen. Wow, okay. Birthday na po ning kaya kaming kayabe opisina. Kempong CLTV, Jake Ginto, Jake Gold. Happy birthday to you. Sana dakal ka pakabsi o kaya pakabsan mo kayangan. Ota. Hotang bagya kaya ritang Megobra. Wishing you good health, dakal pang blessings. Happy birthday, Jake Ginto. At maluwata pamiyabe kay CLTV 30. Yes! Happy birthday, Jomaima Villarin, no? Di ba? Buri kay pang spelling yung lagyuna. Jomaima, Pilipinong-Pilipino, pila na kang banwa? 26 na ko. Alataking kaya ang litrato. Nanong tao mo. Enjoy your day. Happy birthday, Jomaima Villarin. Happy birthday si Vimian Balay ni Kanita keng High School Boulevard keng Barangay Lourdes. Happy birthday, Cheryl Fernandez. Ito yung taluturuyan niya ni. And sana, dakal ka pakabisi ka rin kaya kang bisita nung pasaraming High School Boulevard. At nung ating sobra kay nganda, balo mo na yung gawad mo, Che. Ate Che, happy birthday kaya ka. Happy birthday karing metong karing masipag at talapagobra na ng City Tourism Office. Happy birthday, Elvin Arl Serrano. Taglos mo in kekang pamagsilbi, kareng Fernandino at bahala ning ginong mablas keka. And dalangan ko maskan ka pang pangangatawan keka, king kekang pamilya, dakal pang biyaya, bahala ning maglibri o bahala na kang maglibri. Kareng abe mo, king tourism office, king pamanimuna na pa siyempre, sing Pangilinan. Yan, talaga. Bah, siyempre. Kaya ibe tayo king Laos Group yung kanyang RW95.1. Happy birthday. Alice Leasing, Len mo na yung marago. Blooming na blooming ngay Miss Alice. And siyempre, king birthday mo palagi ako. Mabsila rin kayabe mo king RW, king kiyang tao. And sana dakal ka pang birthday. Adas na, nung ating sobra king kiyang anda. Ilipat mo in CLTV. Narga kanya, birthday na ng Jeep, manyad sa po. Wapin, doble taong buri mo, ara. Nino pa? Happy birthday! Ali, Oh. ding pengari na ning kiyakatamong kayabe. Wow, King CLTV, ding pengari ng Angelica Cara. Happy anniversary po! Tito Jim and Tita Elsa Cara. Sana'y magmahalan kayo hanggat gusto nyo at manguna ang pag-ibig sa inyong puso. Happy anniversary po muli, Tito Jim and Tita Elsa Cara. O yan, kareng gana po kabalenta mo na makatutok ngayon, ine. Palo ka excited na kayo kay naano pang pakisabyan tamo tungkol kay Sinukuan Festival. Taglos kayo mo pong mag-comment, basan ko later, kay pa magbalik din kaya katang programang Nano Pata. Pampanga at nang ganyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga at nang ganyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga at nang ganyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga at nang ganyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga at nang ganyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga.